ja la chyawm matu tam ngu ai zawn, na na asak hkrung lam hta mung, langai sha rai sai ngu ai hpe chye na ra ai. La wa myit ai hpe num wa chye na ya ra ai, num wa myit ai hpe la wa chye na ya ra ai. Dai hta na na dinghku gaw Karai Kasang hte mung langai sha rai sai ngu ai lachyum re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu up ai Hkristan dinghku hpe bawde sa wa na matu, ja la chyawm hte mung masat masa shangang shangang da lam re, ja la chyawm a matu akyu hpyi na re. Karai Kasang e, shinggyim la hte num hpe rau nga, hkungran nna Hkristan dinghku de na lit jaw ai hte maren, ga shaka hkam la ngut ai hpang, ja la chyawm hte masat masa galaw ai lam hpe Karai Kasang shangang shangang ya rit. Ja la chyawm gaw, n mat ai, n hkawk mat ai gaw arai re zawn, shan a tsawra myit mung grin nga let, Karai Kasang hte rau ngwipyaw Hkristan hpe bawde lu ai, atsam rawng ai tsawra myit hte Hkristan dinghku hpe bawde sa wa lu u ga, ndai ja la chyawm shada masat hkat ai a majaw, shan a Hkristan dinghku grau na ngang kang ai lam hte byin tai u ga, Madu Yesu Hkristu mying hta kyu hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ndai la chyawm chyawm ya let, Ndai la chyawm chyawm ya let, Kawa, Kawa, Kasha, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a, Chyoi pra ai Wenyi a, mying ningsang hta e, mying ningsang hta e, ngai nang hpe, ngai nang hpe, hkungran la nngai law. Hkungran la nngai law. Ndai la chyawm chyawm ya let, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta e, dai ni, ngai nang hpe hkungran la nngai law. Ya, numsha ni hku nna anhte htunghking nga hte maren, chye ga shachyit da lam nga kun? Anhte htunghking hta manu dan dik ai lamang langai ndai re. Mungdan shara shagu de hkungran poi ni hkan lawm yu shaloi, maigan ni lu galu na kajawng jawng re gaw ndai aten re, n htu lawm ai majaw, hkungran poi ngut ai de gara hku wan rai wa na kun ngu lachyum atsawm tsun dan ra ra re, n hpye gaw dai na n kajawng ai, n htu gaw grai kajawng nga ai. Ya ndai ngai chye daram lachyum tsun dan na, dai hpang grau nna mung lachyum sung ai hku rawng na re, ntsa lam gaw, tinang a ninglum ningtau tai na hpe lit shatsam ai mung rai sai. Anhte htunghking nga ai hte maren, nang gaw an nu wa ni a dinghku kawa rai sai. An nu wa ni hpe lam woi na nang rai sai, makawp maga na nang rai sai, ngu ai lachyum hte ndai n hpye n ga hpe lit ap ai rai nga ai. N hpye hta gaw, ja sut hkan tam mahkawng na, dai hpang dinghku a matu mung, nawku hpung a matu mung, matsan mayan mayang hpang yawng ni hpe lu karum shingtau na, sut hkan tam mahkawng na ngu ai rai nga ai. Ndai n ga gaw, hkyen du hkyen sha, yi sun hkauna galaw ai aten jai lang na matu hte, dinghku kata shang wa ai, Satan akung alau hte seng ai hpyen yawng hpe gasat na matu, makawp maga na matu re ngu ai rai nga ai. Rai timung, dai ni gaw hkyen du hkyen sha lam n nga timung, tinang dinghku hpe makawp maga ra ai ngu ai lit hpe n malap na matu, lit shatsam ai mung rai sai, kabu gara dinghku a kawa shatai ai lam mung rai sai. Dai majaw, dai ni la nnan rai nga ai, grang na hku nna, ja nu lit shatsam dat ai shaloi, kabu gara hkap la let, tinang a lit hpe mung n malap ai sha, n malap ai sha, gun hpai na matu, lit shatsam ai sai, ya she de, n hpye n ga hpe, hpye na hte re. Ya ndai anhte ne, ga shaka hkam la lam, ga sadi jaw ai lam, arai masat masa yaw ngut sai. Rai timung, shinggyim masha gaw myi tsun ai hte maren, grin ai ni n re ai majaw, Karai Kasang kaw na grin ai tsawra myit hte ngang kang ai Hkristan dinghku hpe gawde lu na, chyeju atsam lu la na, ta matut akyu hpyi na aten re. Akyu hpyi ga, anhte shinggyim masha ni hpe hpan da Karai Kasang e, nang Wa hpe anhte chye lu ga ai majaw chyeju dum ai, Karai Kasang a kasha ni tai lu majaw chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chye na matu Chyum laika hku nna anhte hpe lam hpaw ya majaw mung kabu ga ai. Wenyi hku nna Karai Kasang hte rau sha kanawn mazum lu ai majaw mung chyeju dum ai. Karai Kasang a kasha rai nga ai anhte Hkristan ni, hkan nang hkan sa na lam law law nga ai hta, shinggyim la hte numsha gaw rau nga hkungran nna, Hkristan dinghku de let mayat maya galu kaba wa na lit mung anhte lu ga ai. Ndai chyeju hpe lamai brang nan yen, lahpai jan nu mung hkam la masai. Shada tsawra ai hte maren, htunghking nga ai hte maren galaw ra magam bungli ni shangut la ai hpang, dai ni gaw Karai Kasang man e ga shaka mung hkam la sai. Shada ga sadi jaw hkat ai lam mung galaw sai. Masat masa ja la chyawp chyawp ya let, shan a Hkristan dinghku ngang kang na matu mung galaw sai. Htunghking nga ai hte maren, ningrum ningtau rai nga ai, dinghku a kawa, dinghku hpe baw tai na rai nga ai, lamai brang nan hpe mung, n hpye n ga hte lit shatsam let, dinghku hpe makawp maga na, dinghku a matu ja gumhpraw tam ram shakut shaja na lam hpe lit ap sai. Dai majaw shan gaw Hkristan dinghku de na matu jin jin rai sai. Shinggyim masha ni gaw n hkum n tsup ai, Satan a hkung alau hpe n dang ai ni re ai majaw, Satan mung jin jin la nga chyalu re. Dinghku ndai hkyen lun mat wa hkra, shan a tsawra myit yawng wa hkra, lam amyu myu hku Satan gaw shajin nga ai, dai hpe anhte wenyi hku dum lu ai. Dai majaw ya ndai anhte shan a Hkristan dinghku ngang na matu, Karai Kasang kaw hpyi ap ai lam rai nga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi brang nan hte ja nu yan a tsawra myit hpe shangang ya rit. Tsawra myit hkam mat wa ai aten hta, Karai Kasang kaw na tsawra myit hpe Madu Yesu Hkristu hku lu la nna, Hkristan dinghku hpe ngang hkang shangun ai tsawra myit majing Karai Kasang kaw na shan lu la u ga. Pyaw ai ten ya ai ten majing n hkrum ai ten, Karai Kasang hte n kaw n hka ai sha, ngang hkang ai Hkristan dinghku hpe gawde lu na atsam shanhte shaman ya rit. Shan a Hkristan dinghku de sa mat wa ai shaloi, hpu ai ba ai shakut shaja ai aten hta, Karai Kasang kaw na n-gun n-rai jaw ya rit. Makam masham ngang hkang na matu mung wenyi chyeju shanhte jahpring ya rit. Lu na, sha na, hpu na, hpun na, pan bau bungli, magam bungli shakut ai aten, chyeju hpring u ga. Karai Kasang a chyeju hpe n malap ai sha, chyeju dum ai Hkristan dinghku, nhtoi tai lu ai Hkristan dinghku, nawku hpung de galoi mung shang lawm lu ai Hkristan dinghku, masha ni man e kasi tai lu ai, Karai Kasang hpe hpung shingkang shadan shadawng lu ai, tsawra myit hte makyem kap nna, galoi mung hkum tsup ai hku sak hkrung lu ai Hkristan dinghku rai lu u ga, shan hpe shangang shakang ya rit. Ndai Hkristan dinghku a majaw, mayu dang a lahkawng maga na dinghku masha ni chyeju nnan hta sak hkrung lu u ga, shanhte seng ai jinghku jingyu ni, galu kaba, ngwipyaw hkum tsup wa zawn, nawku hpung mung ndai dinghku a majaw grau nna galu kaba wa nna, Karai Kasang a sasana daw jen hta mung shang lawm lu u ga, shaman ya rit. Dai ni shan a hkungran poi hta sa lawm nga ai ni langai hkrai, ndai hkungran poi hta karum nga ai ni langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, dinghku ndai a majaw grau nna galu kaba hkum tsup ngwipyaw hkam kaja galu kaba ai chyeju lu la u ga. Hkristan dinghku nnan ndai hpe Karai Kasang lam woi let, Madu Yesu Hkristu baw tai nna, mungga hte maren ngang grin ai, hkum tsup ai, galu kaba ai, mayat maya ai Hkristan dinghku byin tai wa u ga. Anhte a n hkum n tsup ai lam shagu hpe mara dat kau let, anhte hte lam woi nga ai Hkristan dinghku a baw rai nga ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shangang shakang akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Gai, ya ndai aten gaw magap da ai, myi man magap hpe dinghku la nnan rai nga brang nan kaw na kabu gara hte hpaw dat na aten re. laika hti na re. Shadang lamai brang nan yen shayi lahpai Ja Nu gaw, hpung shawa yawng a man e mung, mayu dama makyin jinghku, manaw manang ni a man e mung, Madu Karai Kasang a man e mung, shada da tsawra ai hte maren, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta e, shan gaw dinghku la, dinghku num rai sai lam hpe ndau shadra dat nngai law. Karai Kasang e matut da sai yan hpe masha kadai mung n jahka u ga. Ya ndai aten e, Hkristan dinghku ni lit nga ai hte maren, Hkristan dinghku ni gaw nhtoi tai ra ai, dai majaw, nhtoi tai ai kumla hku nna, Hkristan dinghku nnan rai nga ai, brang nan yen Ja Nu, wan shadaw shadu na aten re. Hkungran kata masat nga na aten re ai, ndai aten hpe mung matut na hpung wa kata de lam la hku re. Hkungran kata masat nga na aten.